Bonjour, je m'appelle David et dans cette vidéo, nous allons jeter un coup d'œil à la nouvelle machine à laver WF18 et 8000GW de Samsung. Il s'agit d'une machine étonnante qui est dotée d'une tonne de fonctionnalités, alors vous allez certainement vouloir regarder cette vidéo. Les lave-linges de grande capacité ne sont pas une nouveauté. Mais Samsung pousse encore un peu la limite avec le WF18 et 8000GW, un modèle qui ne fait pas vraiment dans la demi-mesure puisqu'il peut accueillir une charge de 18 kg de large. Le lave-linge Samsung WF18 et 8000GW est un monstre des buanderies, ne serait-ce que par sa taille. En effet, loin des modèles standards de 60 cm de large sur 85 cm de haut et 60 cm de profondeur, ce modèle mesure 69 cm de large, presque 1 mètre de haut, 98 cm et 80 cm de profondeur. Impossible donc de le caser là où rentrerait un appareil classique ou, a fortiori, de le placer sous un plan de travail dans la cuisine. Cette taille démesurée de la carcasse s'explique par le volume du tambour, qui atteint 140 litres. Celui-ci est prévu pour accueillir 18 kg de linge. À titre de comparaison, un lave-linge de grande capacité de 14 kg peut laver 5 gros pantalons et 40 t-shirts. Le WF18 et 8000GW se destine donc aux familles très nombreuses. Le poids de la charge de linge et à plus forte raison quand celle-ci est trempée explique sans doute pourquoi Samsung a choisi de limiter la vitesse d'essorage maximale à 1100 tours minute. Précisons que c'est un moteur à induction promis comme étant moins fragile, moins énergivore et moins bruyant qu'un moteur électrique classique qui entraîne le tambour à une telle vitesse. Samsung n'a pas oublié de doter le WF18 et 8000G de multiples systèmes pour améliorer les performances de lavage. Bien entendu, on retrouve la technologie maison EcoBubble, de l'air est injecté dans le mélange aux lessives afin de créer, même à froid, une mousse très fine qui pénètre mieux les fibres textiles pour en retirer la saleté. De plus, le coréen a placé 2 jets à l'entrée du tambour chargé de projeter de l'eau, toujours mélangée à de la lessive à haute pression directement sur le linge, Bubble Shot. Dans un deuxième temps, c'est bien de l'eau claire qui est injectée, Speed Spray, afin de réduire le temps du cycle de 30 minutes, système Speed Shot. Enfin, le WF18 et 8000G peut être appairé à un smartphone équipé de l'application SmartThings afin de le paramétrer à distance, d'obtenir des conseils sur la façon de traiter les fibres textiles ou encore d'avoir un suivi sur les consommations d'eau et d'électricité de l'appareil, entre autres. Toujours dans le but de simplifier la vie à l'utilisateur, le WF18 et 8000G est en mesure de communiquer avec un sèche-linge compatible afin que les réglages du cycle de lavage servent à mettre sur pied le programme de séchage le plus approprié, sans aucun effort. Bien évidemment, il est possible de programmer le lave-linge à partir du panneau de commande placé au-dessus du hublot. Rien de bien nouveau de ce côté et on retrouve la combinaison classique mais efficace d'une molette pour sélectionner le programme de base et de touches sensitives pour ajuster les différents paramètres comme la température, la vitesse d'essorage ou encore le niveau de rinçage, sur 5 paliers comme c'est souvent le cas sur l'immense majorité des lave-linges Samsung. En résumé, le lave-linge WF18 et 8000GW de Samsung est une excellente option pour les familles nombreuses qui ont besoin de laver beaucoup de linge à la fois. Avec un tambour de grande capacité et de multiples fonctionnalités pour améliorer les performances, ce lave-linge est sûr de faire le travail rapidement et efficacement. De plus, la possibilité de le connecter à un sèche-linge compatible facilite encore plus l'exécution de la lessive sans aucun souci. Lorsqu'il s'agit de trouver les meilleures offres sur les lave-linges, ce ne sont pas les options qui manquent. Cependant, faire le tri parmi toutes les options peut être une tâche décourageante. Pour vous faciliter la tâche, nous avons fait le travail pour vous et trouver le meilleur prix pour ce modèle. Il vous suffit de suivre le lien dans la description et vous serez dirigé vers le site web où vous pourrez effectuer votre achat. Avec notre aide, vous pouvez être sûr de faire la meilleure affaire possible sur cet appareil. Merci de nous avoir choisis.